moo na, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab tau rov qab los ntsib nej na. Hnub no ces wb rov qab tau mus khawb ntsuag na, hav zoov tsaus nti li no xwb na. Wb ces tsis muaj dab tsi ua ces wb tuaj khawb ntsuag thiab ntsuag xwb na. Tuaj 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 plaub ntxhov tas nej pom thiab. Kuv ib plaub ntxhov poog txas nyos li no xwb na. Kuv yuav coj nej mus saib os kuv tus me honey wb khawb ntsuag na yom. No ces hav xyoob xwb na, tsaus huab nti os los los nag tshauv na. Tiam sis tsis tuaj ces tsis laib li ces yuav tsum tuaj na yom. Kuv ho thob thob los txog no ces kuv ho pom ib tug ntsuag, kuv coj nej mus saib na. No na, tus ntsuag no mas loj tiag tiag na, sov siab tshaj plaws li lawm. Nej puas paub hais tias peb ces tsuam tsuam npab npab nauj li ces tsis paub ua dab tsi ces tsuas paub tuaj mus liaj mus teb thiab tuaj khawb ntsuag xwb na. Tsis paub nrhiav nyiaj ces lam tuaj khawb ntsuag li no xwb na yom. Tus ntsuag no mas loj tiag tiag li os, thaum kuv pom mas siab dhia pis poog xwb na. Vim rau qhov hais tias loj kawg nkaus na yom. Yog tias leej twg khawb dua ntsuag mas leej twg pom mas twb yeej sov siab na. Lub ntsej ntsuag no mas kuv thob qhuav kiag hlau xwb mas ua rau kuv mas siab dhia tis toog xwb na. Cia kuv mam li khawb seb puas loj li cas na. Tsis muaj leej twg thaij rau kuv khawb ces kuv thaij kuv xwb ces kuv thaij tsis laib na. Kuv thaij tsis laib thaum uas kuv khawb na yom. Ces kuv khawb laib li no los kuv mam li thaij rau nej saib los txog xav li cas na. Loj kawg nkaus li. Sim me neej no mas yus txoj kev tuaj khawb ntsuag mas sov siab tiag tiag li lauj. Loj thiab ntev kawg nkaus li na. Tus no ces tej zaum muaj ob dos na. Muaj 40 feej no na. Ntev thiab zoo nkauj tiag tiag li na. Sov siab tshaj plaws li. Yus lub neej pluag txom nyem no ces tuaj khawb tej ntsuag no xwb ces twb zoo zoo siab lawm, yog tias tseem muaj pob nyiaj zoo li luag tej thiab ces xyov ntses yus puas nco qab pa thiab lauj. Loj tiag tiag li na. Nrog kuv soj qab saib mus na, kuv tseem yuav khawb ntau ntau na yom. Hav xyoob tsaus nti li no xwb na. Hav xyoob tsaus nti li no xwb ces wb tseem yuav ua loj zog thob tej no, tej no tej no mus kom tag rau pem ub ib hnub nkaus na. Sov siab tas tas li. Zaum no mas sov siab tiag tiag na. Nej pom kuv pom tus no na, thiab pom tus ntsej quav cees no na. Sov siab tiag tiag li lawm. Cov ntsej yuav loj los na yom. Nej mas loj tas li. Pom tus no los tsis tau tsaus thiab na yom. Zoo siab tshaj plaws ib tug nyob pem no thiab na. Tus no ntsej liab. Cas yuav muaj zoo siab ua luaj li. Sov siab tiag li. Tam sim no ces kuv lub siab mas dhia pis poog pis poog xwb. Vim hais tias txoj kev sov siab na yom. Nej puas tau muaj ib zaug sov siab li kuv thiab lawm? Cas kuv yuav mus sov siab ua luaj li. Sov siab tas los sov siab dua, sov siab tas los sov siab dua. Sim neej no cas kuv mas yog hais tias leej twg sov siab no pab ib tug thawj tes thiab na. Pab ib tug thawj tes rau kuv thiab na. Kuv sov siab tiag tiag li os. Sov siab tshaj plaws li na. Yog hais tias leej twg sov siab nrog kuv thiab ces pab nias ib nplooj siab los yog ib tug thawj tes rau kuv thiab lawm, kuv thiaj paub hais tias nej sov siab nrog kuv na. Tam sim no ces wb khawb khawb twb muaj 10 moos tawm na. 10 moos tawm lawm ces tshaib tshaib lub plaab li lawm. Tshaib tshaib lub plaab li ces khawb ntsuag me me no yuav muaj noj su na. Kuv coj mej mus saib ib lub nam ntxeej ntsuag luj tag tag li. No, no ces twb tawm na, tawm saum mus av na, no na, loj tag tag na. Suv sab kawg nkaus li sis me neej no yus na. Lub no ces tsis yog kuv thob tawm na, tos nej pom daim nplooj qos qos li no ces yog kuv muab tsuj tsau na yom. No ces yog kuv muab tsuj kuv mus mus kev ces xa tib tawm ua nws nplooj ua ncuav tas li no na. Lawv hais tias ntsej luaj ntsuam muag luaj khob no ces yog tus no ntag na. Suv sab tsis suv mas tsis paub has li os. Ntsej luaj ntsuam muag luaj khob. Maj saib saib moo na. Kuv yuav coj mej mus saib cov luj txhaaj cov nuav hab na. Tam sim no ces tab tab lub su li lawm ces tshaib tshaib lub plaab li na. Ces kuv los tso no ces kuv los so no na. Kuv nkees nkees, nkees nkees li qhov nkees nkees ces kuv los tso kuv so no na. So so kuv tib ntxias no ua yuv, ua cas os, tib niag loj tsis loj ntsej liab ploog os. Ua yuv, tsis paub hais lauj, loj tiag tiag li na. Loj tshaj plaws av ntub ntsuav ho nto fws lug nplas nplua xwb na. Ho yuv, yus mas moo moo tshaj plaws lawm. Ua cas yus tub tub nkeeg los ho muaj cov tub nkeeg li yus thiab na yom. Zoo siab na, kuv zoo siab tshaj plaws na. Vim rau qhov hais tias yus txoj kev tub nkeeg los kuj ua tsis ua li cas ne, tsis poob peev na yom. Yus txoj kev tub nkeeg tsis poob peev na. Yog loj tsis loj mas ntsej ntev tsis ntev mas xam maj loj tiag na. Ces kuv yuav khawb na. Maj siab saib na, maj siab saib kuv khawb li cas na yom. Tus pleb ntseeg loj tsis loj, loj tsis loj mas tsis paub hais li. Loj tiag tiag li, sim neej no, sim neej no, sim neej no mas thiaj li tsawg loj. Saib kuv khawb na. Luj ho. Kuv coj mej mus saib ze ze na. Wow, loj tag tas li. Tus no nej paub yog dab tsi? Tus no ces lawv hais tias ntsuag mas ntsej luaj ntsuas, muag luaj khob, ntsej luaj ntshw daim ntsuaj ntsuaj li no na. Ntshw daim ntsuaj ntsuaj yog dab tsi thiab nej puas paub na? Nej twg paub no tham lub teeg na, kuv thiaj paub tias nej paub lawm no na. Yog na, nej twg paub ces comment rau kuv na. Sim neej no tus no mas thiaj txawj loj tiag na. Puas tab kuv yeej hais nej lawm na, kuv yeej hais tias peb tuaj mus no pem mas tsis paub tseem yuav pom tus loj li cas no mas yog zaum no na. Thiab kuv ntseeg tau tias wb yuav mus qhov tsaus tsaus no rau pem na, tseem muaj tus loj tshaj tus no thiab na. Nrog wb soj qab saib mus na.